Mashelela TV. Uhlelo ubuhle bobo besintu lapha kuMashelela TV ubikelela uvusike umfoka Dlamini sibalukhuluma gaduzela bathi umfana omuhle emayilele bathi ubuhle bendoda ithenza kodwa bambiza lapha ngo Mr Beautiful insizwa ke dabuka phansi emzimkhulu emabhaceni kwela kabhaca kwabombi isigodi mntanami sihamba nawe ke njengamanje ngalo uhlelo lwakho sizokuvulela kamnandi lapha ngeinsizwa futhi ke eyishaya umculo wesitathamia onenkosi phakathi insizwe indala kade zaba khona emculweni wesitathamia zithi ke lapha ya sukani madoda babili bathathu Kingstar Brothers sidonsa phansi eNewcastle Kingstar Brothers ithi ke babili bathathu bambele bathathu bangafana nalamadoda Babele bathathu abafana naye abafana nale babumandela kawela makhabe Babele bathathu abafana naye Babele bathathu abafana nale babuthelezi kawela makhabe halala siyakuphalalisa mfoka mathiba kawela makhabe siyakuphalalisa mfoka shenge kawela makhabe Madlando nawe nkosuju ulele khona kawela nawe babudu nawe mafuze bayaqambi bayaqambi ulele khona kawela nawe sobukwe nawe sobukwe siyakuphalalisa ulele khona kawela nawe Steve Biko nawe Steve basikhuluma ngekawela wena ulele khona kawela nawe babu Sisulu nawe Sisulu siyakuphalalisa ulele khona kawela Oliver nawe Oliver siyakuphalalisa ulele khona kawela Chris Hane nawe Chris Hane basikhuluma ngomoya wesizwe ulele khona kawela onke makawe halala bana ikambi indlela nayiphalalisa ulele khona makawe la makawe halala basiyanikhumbula banena ulele khona nawe holome nawe basiyazizwa izindaba siyakuphalalisa uhleli khona kawela nawe babu holome nawe holomisa wayibona indlela siyakuphalalisa uhleli khona kawela kaze wayikhala ngoba wazela yisebe siyakuphalalisa abantu holomeza kawela kaze wayikhala ngoba wabona wabhekele siyakuphalalisa uhleli khona kawela onke makhosezi basibiza ngosenza khona sibiza bodima ngoba nabo Solomo ngoba makhosezi basikhuluma ngala basikhuluma ngabotetshwa
ngezulu makawe amakawe so basikhuluma siyangiphalalisa wanela lapho ndele khona makawe amakhambu buze sandlwa wakuhanga buze ncome siyangiphalalisa igazi lenzezo baba nomama makawe bekhona bokho baba bekhona nabomkhulu siyangiphalalisa lapho ndele khona makawe uzudinga izulu wakuhalala ukuthi yakhelana siyangiphalalisa lapho ndele khona makawe amakhambu yesandlwana besukuza umfokazoni siyangiphalalisa walensizwa ndele khona makawe uzudinga wakuhalala siyangiphalalisa lapho ndele khona makawe abili batha abafana naye abafana nale Babu Mandela kawe la makawe abili batha abafana naye abafana nale sikhuluma ngomnyamana sikhuluma ngomnqenqelele yena kawe la Asibonge ke insizweni lapha eziphumayo bathi ke King Star Brothers zazisaholwa ke lapha ubaba osemdala emculweni wesicathamia kanti nazo ke insizwa futhi sezindala kuwo lomkhakha sithembe ukuthi insizwa lapha ezikhona esezashiya lomhlaba ziphethe kahle la zikhona eziwabhekile amaqembu esicathamia wonke kanjalo futhi nomculo wesicathamia ziyathanda ukuthi uthuthuke ngendlela eziwubona ngayo ngoba phela lapha ezikhona zona zibona ngehlo thina esingakwazi ukuthi sibone ngalo King Star Brothers besiyidonsa lapha ithi babile bathathu njengamanje siyadilika sishona phansi eBizana mntakagogo siyodonsela lapha insizwa zehloleni Power Stars lezi insizwa ke zazithatha ehholo bezikade zikhuluma lapha ya ngengane lezi ezincane oyithola emakhaya zingasafuni ukusebenza kodwa zinele ukukhonjiswa nje utshwala kuthiwe sebenza namntana mawuqeda uzothola isikali zithi ke lezi insizwa zehloleni Power Stars ngimncane kangaka kodwa sengithengwa ngotshwala
umabona kude wakho. Sithi ke uMashelela TV esikuona. Sithi ke mawufuna ukusilandela uyasithola lapha ku Facebook nakhona ufike nje uthi Mashelela TV ucofe ulike wakho uphindule ku YouTube wakho ufike nakhona futhi uthi Mashelela TV bese uyacofa lapha usubscribe uphindule khona ku Twitter lapha no Instagram nakhona futhi uthi Mashelela TV bese ushaya nje ufollow lapha khona bese uyakwazi ukuthi uhlala uupdated ngomculo weStathamia nendlela izinto ezenzeka ngayo. Sikuthatha sikubekeke lapho ukhona nje wathiwa uphesheya kwezilwandle ngeke uswele umculo weStathamia ngoba nayi iMashelela TV iyashelela ngoshuno ukushelela lapha waCothoza. Sithi njengamanje asekukhombisa ukuthi insizwa emaholo uma isuke sezidlalile ejajini zawina ziye zenze njani mase yisemnyango zikhombisa ukudlalisana. Sikudonsela ke lapha abafana bokuthula becula lapha neRoyal Messengers bathi Shona Malanga zazisepotchefstin ke emcimbini ojwayele ukuthi ube khona lapha ngabo June oye kwanjulele uGujazz Festival. Zadonsa ke lezi insizwa ziholwa uLungelo umfoka Mphele kanti kulayini uyazibona insizwa lapha zeRoyal Messengers uyababona futhi abalandeli beRoyal Messengers kanjalo abalandeli futhi lapha babafana bokuthula zazithi ke Shona Malanga ngisezinkalweni zicela zicula yona lapha ingoma yeRoyal Messengers. Shona Malanga Shona Shona Malanga Shona sisezingalweni sisezingalweni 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 Bangela ma Omaya mi Bangela ma Bangela ma Omaya mi Right mntaka baba yabona mazisuke zenza kanjena ke insizwa zisuke ikhombisa ukuzwana nokuthanda umculo ukhombisa ukuthi uma kusuke kuliwa lapha ejajini estage kuliwa lapha ngengoma uma seziphumile ejajini insizwa isuke seyidlala kamnandi ke lapha umculo sezikwazi ukuthi ihlanganise ingoma ibe yinye zicule zonke ongazi ugcina lapha uyibona nawe umlandeli mawuyithanda into yakho songena kulayini. Right siyatholana ke lapha enkundleni zokuxhumana mntanami sihamba nawo umculo weStathamia sithi ke Mashelela TV ubuhle bungobesintu njengamanje angithathi imthwalo yami ebese ngikushiya nawo umculo usala uzibukele lapho ngasekhaya. Sithi ke Power Singers yayidlala lapha ePotchefstin iphumile wona sathi ake siyithathe isemnyango ikhuluma ke lapha ngesimo esingesihle esiyenziwe amadoda njengoba siphuma ke lapha kwinyanga kaJuly okuyinyanga yamadoda kuye kube khona ke izimo lapha kuyethiwe khona amadoda awenzi kahle amadoda ayahlukumeza amadoda enza yonke into le ongasuyicabange enokuhlukumeza abantu besifazane njengamanje lezi insizwa zithi amadoda lawahlukumezayo awakaboshwa kodwa awathathwe ayovalelwa ndawana thizeni afika afaka umjovo bese kufa isitho sawo sangasese lesa yesebenzise uma esuke enza ukonakala lezinto engalungile lapha kubantu besifazane. Amadoda lawadlulayo bathi ke labafana bomjovo awahlatshwa ngomjovo akhululwe azohlala nathi kodwa imizwa yawo ibingasasebenzi
Power Singers yasePotchefstroom zasahola lapha insizwa ke uJoe umfoka Luthuli lapha ya osecula lapha ke insizweni zelinye amaqembu elikhona futhi la eThekwini elibizwa lapha ngokuthi uGu Artisan sebeyibambe khona ke abafana kodwa iqembu ePotchefstroom lisekhona iPower Singers isacula asabe kanje la sithi Power Singers ithi umjovo uyakholwa yiSouth Africa yonke ngokudlwengulwa komama nanguvi South Africa yonke yiSouth Africa yonke Isililo sezingane Isililo sabomama Isililo sabomama Isililo sabadala Isililo sabadala Siyezwakala Thina ngelesongizandla Ngelesongizandla Ngelesifana mehle ngathi asibone Ngelesifana umlomo sithukule Usathe kula omami bobo Isisekelo sesizwe Nabantwana abancane abazimpalize Senokho abadala intsha yabantu Yebo bona labadlwenguli Yebo bona bayaboshwa siyabona Emajele sekugcwele bayaqhubeka abesa lokho kungenxa yempatho abayithola emajele babuza ngokuhle ekuseni emini nantambama bathola imifundaze baqhubeke nemfundo emakhaya labantu abadlwenguliwe bayakhala mihla namhlanje sitsho ngazwilinye umuntu osengulile mangacheze ngenye indlela hayi ukuboshwa hayi ukusika umphambili lo muntu mayeqhwetshwa iminyaka engama20 nangaphezulu kumele athathe ngomjovo ozohlala egazini iminyaka engama20 obulala imizwa akulule engane noma semthinto umntwana omncane luthi ngisho noma semqaqa umsubelo luthi ngisho noma sathinta umama nyahawa noma yesethinto thandiwe kuvele kuthuleke ngaleyo ndlela kuzokhululeka omama khona munye oyocabanga ukudlwengula abasemajele abajove bakhululwe bazohlala nazo abayeke angaboshwa bafana kumele babayekwe
Mabahle wathi ngomjovo. Mabahle wathi ngomjovo. Mabahle uya bahle wathi ngomjovo. Mabahle wathi ngomjovo. Kukhululeko mama. Mabahle wathi ngomjovo. Mabahle wathi ngomjovo. Mabahle uya bahle wathi ngomjovo. Mabahle wathi ngomjovo. Kukhululeko mama. Mabahle wathi ngomjovo. Mabahle wathi ngomjovo. Mabahle uya bahle wathi ngomjovo. Mabahle wathi ngomjovo. Kukhululeko mama. Mashelela TV.